A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnangv daaih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei oc. Tov Ziouv ganh goux jienv mbuo, bun mbuo nzunc-nzunc buangh yietc zungv zungv yiem nzoih henv nyei wangc siangx nyei se baan duqv mbuo dauh dauh hnangv nor. Mienh muoz-doic, mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux ndau wuov fu'jueiv nyei jauv. Se gorngv mbuo oix dorh fu'jueiv, mbuo zuqc hnangv haaix nor dorh? Maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo mv hiuv duqv yaac mv haih mienh gorngv jiex, zoux bun mbuo zoux nyei jauv njaaux nyei, dorh nyei. Maaih ziex nzunc mbuo haiz hnamv nzuonx, feix duqv yie haih daaux nqaang mingh, yie haih tiuv dangh norm dorngx, mv baac mbuo mienh mv haih tiuv. Aav dangh mbuo maanc gorngv taux naaiv orqc. Ih zanc nor mangc gaax mbuo gorngv jiex mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh mv hiuv gorngv yietc naaiv norm dorngx hnangv haaix nor gorngv. Hnangv yie mbuo yiem naaiv naaiv mienh yietv ciuv nor, ninh mbuo gorngv taux gorngv naaiv mienh nzueic oc. Se gorngv yie yietv ciuv dangh nor, yie ziouc gorngv wuov dauh mienh nyei lui nzueic haic, mbuo cingx daaih ciuv. Naaiv se mbuo mienh gorngv se longx nyei oc. Mv baac yiem ndau nyei janx nor mv zeiz. Da'faanh ninh mbuo ciuv nor ninh mbuo gorngv, naaiv maaih mienh mv nzaaux sin naaiv, se daaih congx zuqc yie qorqv daaih yie cingx daaih ciuv. Hnangv naaic mbuo ciuv nyei jauv se mv fih hnangv oc. Mbuo bung caux yie mbuo mv bung fih hnangv nyei fai? Fai maaih janx caux mbuo mienh fih hnangv fai mv fih hnangv oc? Hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo maaih maanc daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh mbuo daaih lengc jeiv nyei benx mienh, cuotv seix yiem wuov gemh nyei dorngx, zoux liangx-ndeic maaih orn-lorqc. Hnoi-hnoi nor, duqv maiv longc gauh nyanc, maiv zoux zaux heix taux hlo gauh. Maaih Tin-Hungh gauh mangc, maiv gunv mbuo nyei mienh fingx gauh zoux ndongc haaix camv. Mbuo yaac maiv noic, caux yaac maiv hnangv, laanh za'gengh taaih laanh. Maiv gunv mbuo lorz nzaanx haaix norm mbuox, mbuo se Iu-Mienh. Maiv dungx mbuo ganh laengz mingh benx janx, maiv nyiemc ganh se haaix dauh. Zuqc jangx taux Ziouv Tin-Hungh zeiv mbuo, lengc jeiv nyei se dongh haaix dauh. Tov maiv dungx nzauh mauh, maiv dungx mangc piex mbuo ganh Iu-Mienh nyei wuov fingx. Taux nzuonx laengz zingh mbuo nyei Njoux Ziouv, zeiv mbuo daaih benx mienh. Maiv gunv mbuo lorz nzaanx haaix norm mbuox, mbuo se Iu-Mienh. Maiv dungx mbuo ganh laengz mingh benx janx, maiv nyiemc ganh se haaix dauh. Zuqc jangx taux Ziouv Tin-Hungh zeiv mbuo, lengc jeiv nyei se dongh haaix dauh. Tov maiv dungx nzauh mauh, maiv dungx mangc piex mbuo ganh Iu-Mienh nyei wuov fingx. Taux nzuonx laengz zingh mbuo nyei muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux ndau wuov dorh fu'jueiv nyei jauv, mbuo zuqc hnangv haaix nor njaaux, hnangv haaix nor dorh. Maaih deix mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo ganh maaih ziex nyungc hoic jienv mbuo nyei maengc, mbuo noic mv duqv, noic mv duqv ga'qiex cuotv fai maiv haih zoux. Hnangv maaih deix mienh, mbuo ganh doqc sou zungv doqc mv mingh, hnyouv ninh maiv nyanc sou nzaangc nyei mienh, maiv haih doqc. Hnangv haaix doqc yaac mv yaauc, hnangv haaix doqc yaac maiv haih. Mv baac mbuo yiem zuqc wuov, haaix jangx zuqc longc mengh dauh nyei mienh, mv nzunc mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo mv haih nyei, mbuo ziouc dorh daaih aapv mbuo nyei fu'jueiv, oix mbuo fu'jueiv doqc sou haih nyei, jienh doqc sou nyei. Weic zuqc mbuo oix bun fu'jueiv tengx dinh fai tengx dongh wuov yie mv maaih nyei dorngx. Zinh ndaangc yie mv duqv doqc sou, fai doqc yaac mv haih. Ih zanc mbuo ziouc qaqv heuc fu'jueiv doqc sou, doqc taux guai, doqc taux duqv nyanc, weic oix bun fu'jueiv dorh daaih zoux mbuo nyei mengh dauh. Dorh fu'jueiv nyei mengh daaih benx mbuo nyei mengh. Dorh fu'jueiv guai nyei jauv daaih div jiex mbuo hngongx nyei jauv. Maaih deix domh mienh se hnangv nor. Fai maaih deix domh mienh doqc sou yaac haih, zoux haaix nyungc yaac haih. Liuz ninh mbuo ziouc aapv fu'jueiv, oix fu'jueiv hnangv ninh mbuo nor haih, oix fu'jueiv hnangv ninh mbuo nor doqc sou hiuv. Mv baac mbuo mienh aah, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei cong-mengh, mv fih mbuoqc, mv fih ndongc, yaac mv fih ndaau. Gengh zien mbuo ceix fu'jueiv se zuqc ei fu'jueiv ganh benx haaix nyungc mienh, mbuo ziouc ei jienv naaic ceix, mv zeiz ei mbuo ganh oix nyei ceix. Mbuo mv dungx aapv fu'jueiv, mv dungx gorngv haaix nyungc zorqv dingc ziangx liuz aeqv, aapv fu'jueiv ei mbuo. Haaix nyungc banh zeic mbuo oix zoux, zoux mv duqv, mbuo ziouc hnamv jienv oix bun fu'jueiv daaih tengx mbuo borqv, tengx mbuo zoux mingh wuov douc. Naaiv gengh hoic fu'jueiv haic. Naaiv nyungc domh mienh za'gengh camv nyei. Meih oix zoux haaix nyungc saeng-eix, meih mv duqv zoux, meih ziouc aapv fu'jueiv tengx meih zoux. Maaih haaix nyungc meih zoux mv taux nyei, fu'jueiv oix zuqc div meih. Maaih deix fu'jueiv se maiv oix. Se gorngv fu'jueiv eix duqv zuqc se daaih mv benx nyungc. Mv baac se gorngv ba'laqc mingh wuotv fu'jueiv jiex ndaangc, fu'jueiv mv oix, naaiv za'gengh hoic ninh mbuo kouv haic nyei. Se gorngv mbuo oix bun fu'jueiv guai, maaih cong-mengh, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo mv zeiz aapv fu'jueiv gan mbuo, aapv fu'jueiv gan ong-gux, aapv fu'jueiv hnangv mbuo nyei muoz-doic nyei fu'jueiv, hnangv ninh nyei a'nziaauc doic, fai hnangv mbuo juangc laangz nyei mienh, hnangv mbuo ganh nyei cien-ceqv. Mv baac se gorngv mbuo bun fu'jueiv guai, ziex nyungc nyei mbuo zoux diex zoux maac nyei mienh oix zuqc tengx jienv. Hnangv naaic fu'jueiv haih guai se yiem mbuo domh mienh bun njiec nyei ndongc haaix ninh duqv ndongc wuov. Fu'jueiv se benx domh mienh nyei, dongh wuov yaauc jiex nyei siou-setv, longx jiex nyei fuqv, dongh wuov mbuo maaih lamh hnamv, ninh benx yietc diuh maengc, bun mbuo maaih lamh kaux, maaih lamh bangc, maaih dorngx caangh laangh. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo nyei fu'jueiv ninh daaih zuangv mbuo cong-mengh nyei jauv, hmien-fangx nyei jauv, hnyouv zoih nyei jauv, banh zeic nyei jauv, zoux gong nyei jauv. Hnangv naaic, diex maac nyei nziaamv, nziaamv-fei haih gapv zunv daaih zunx duqv yietc dauh fu'jueiv. Naaiv se benx mbuoqc horngh haic nyei sic. Liuz fu'jueiv zien naaic duqv mbuo nyei, dongh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Dongh ninh mbuo nyei yangh yinh nyei waac ninh mbuo gorngv DNA. DNA se benx nziaamv. Mbuo haih zaah duqv cuotv gorngv mv dauh benx mv dauh nyei fu'jueiv. Ninh mbuo oix zuqc baeng nziaamv dorh mingh zaah mangc. Dongh naaiv nyungc nziaamv haih zoux bun mbuo nyei fu'jueiv benx haaix nyungc mienh, se yiem domh mienh bun njiec daaih. Norm nziaamv fai naaiv nyungc nziaamv haih zoux bun dauh fu'jueiv nyei nqorngv-famv fai hnyouv zoih ndongc haaix henv, haih hnamv, haih doqc duqv sou nyanc, fai haih zoux duqv ziex nyungc nyei se yiem naaiv daaih. Naaiv nyungc nziaamv-fei mbuo gapv jienv haih benx yietc nyungc dongh waac ninh zoux nyei sic. Ninh zoux nyei sic se zuangv domh mienh diex maac, zuangv ninh nyei muoz-doic. Naaiv se mbuo mv haih biaux, mbuo yaac mv haih zorqv cuotv weic zuqc yiem domh mienh linh daaih taux mbuo. Fai naaiv nyungc nziaamv-fei nyei jauv, ninh aengx daaih tengx mbuo bun mbuo maaih jangx-fim haih jangx duqv, yaac aengx haih hoqc siang nyei jiex mingh wuov douc. Naaiv se mbuo yiem domh mienh duqv daaih, mv zeiz gorngv yie oix fai yie mv oix. Oix mv oix ninh daaih duqv aqv. Oix mv oix ninh yaac maaih jienv, hnangv haaix yaac daaih hnangv nor. Mv haih mingh zuangv ganh dauh, yaac mv haih dingh bun ninh mv hnangv. Weic naaiv mbuo bun fu'jueiv zoux haaix nyungc se mv zeiz aapv fu'jueiv daaih ei mbuo. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv porv taux bun fu'jueiv haih nqoi fim nqoi eix, haih fu'jueiv nyei eix za'gengh haiz fong aqv, haiz a'hneiv aqv, mbuo cingx daaih zoux duqv dongh waac horpc zuqc zoux nyei jauv, mv zeiz aapv fu'jueiv ziouc mbuo. Weic naaiv nor, yietc biauv caux yietc biauv mienh nyei fu'jueiv yaac mv fih hnangv, mbuo samx mangc nyei fai? Fu'jueiv naaic ndongc haaix yaac maaih dorngx zuangv ninh diex fai zuangv ninh maa. Diuh nzunc mbuo se samx mangc fu'jueiv, mbuo gorngv, dauh fu'jueiv hnangv ninh nyei maa. Maiv aengx mangc mangc longx deix, ninh yaac hnangv ninh nyei die. Aengx mangc dangh longx deix, mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv, naaic ninh hnangv ninh nyei die yaac hnangv ninh nyei maa, i dauh zungv hnangv. Liuz aengx mangc gauh ndo naaic, mbuo ziouc buatc gorngv, ninh nyei die caux ninh nyei maa ziangh daaih aav lamh fih hnangv nyei. Hmien-fangx aav lamh fih hnangv. Fu'jueiv cingx daaih yietc bung zuangv deix, mv baac benx ninh ganh mv zuangv nzengc. Mv zeiz gorngv zuangv gauh siang-benx maiv laanh mienh nyei, mv haih hnangv naaic orqc. Mv baac ninh daaih maaih zuangv nyei. Weic naaiv ziex dauh fu'jueiv yangh jauv yaac hnangv ninh diex, jatv yaac hnangv ninh diex. Maaih deix yietv pingv mba'dauh, yietv nyaux mba'zorng, yietv nyanc m'zing, mongx maaih haaix ndau yaac fih hnangv nzengc. Jatv daaih mbuo mangc ninh nyei nzuih baeng yaac hnangv, mba'biei yaac hnangv. Naaiv se domh mienh bun njiec nyei nziaamv-fei dongh waac daaih taux mbuo cuotv daaih benx mbuo yietc laanh mienh. Hnangv naaic guai nyei jauv, hoqc hiuv nyei jauv, zoux nyei sic yietc zungv naaic ninh yietc bung duqv deix gapv jienv, ninh cingx daaih benx naaiv laanh mienh daaih. Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh nzunc baav, maaih deix gorngv hemx fu'jueiv, hemx mingh hemx daaih haaix jangx hemx zuqc mbuo ganh, weic zuqc fu'jueiv zuangv haic mbuo. Maaih dauh maac nor ninh ziouc gorngv ninh maiv oix ninh nyei dorn, weic zuqc ninh nyei dorn ngaengc. Ninh dorn mv muangx ninh gorngv, mv mbuoqc mienh njaaux, ninh ziouc haiz mv oix dauh dorn. Ninh mbuo yie gorngv haaix nyungc nor, gorngv taux buo joux, ninh ziouc nzaeng jaax. Naaiv se benx ndo waac, naaiv dauh dorn zuangv ninh jiex ndaangc, weic zuqc ninh se benx yietc dauh ngaengc nyei mienh, benx yietc dauh gorngv waac mbiaangc nyei mienh, gorngv waac henv nyei mienh. Zoux haaix nyungc ninh yaac mv laengz, ninh yaac mv nyiemc suei. Ninh nyei dorn zuangv duqv ninh jiex ndaangc, ninh gorngv ninh mv oix dauh dorn. Mv baac nqa'haav ninh cingx daaih hiuv duqv gorngv, dauh dorn gengh hnangv haic ninh, zuangv ninh nzengc aqv, cingx daaih hnangv nor caux ninh ngaengc, caux ninh nzaeng. Domh mienh bun njiec nyei naaiv nyungc DNA, mbuo zorqv mv cuotv orqc, yiem jienv mbuo nyei nziaamv-fei, yiem nzaanx, yiem buangv mbuo nyei sin zaangc nzengc. Naaiv se benx mbuo mouz laanh mienh yiem diex maac duqv daaih nyei buonc. Mbuo hnangv ninh mbuo. Maaih deix mbuo gorngv waac mbuo kaenv jaang, mbuo kengx kengx wuov, fai mbuo jaax gaax tien fai, fai mba'biei baeqc nziouv fai, maaih ziex nyungc mbuo zuangv mbuo nyei domh mienh. Naaiv se domh mienh bun njiec daaih nyei jauv. Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo duqv nangc gorngv fu'jueiv jiex ndaangc, weic zuqc ninh daaih maaih dorngx zuangv nyei, yiem haaix daaih mbuo zuqc hiuv. Oix fu'jueiv zoux haaix nyungc mv dungx longc maanc leiz aapv ninh, meih oix zuqc zoux, meih zuqc hnangv naaiv zoux, zuqc hnangv wuov zoux. Oix zuqc longc za'eix longc kuv waac gorngv taux bun ninh hnyouv mau, ninh ganh haiz nqoi eix nyei, a'hneiv nyei zoux wuov nyungc se, naaiv se guai nyei domh mienh se hnangv nor zoux. Mv zeiz gorngv ei mbuo ganh nyei ga'qiex gorngv, ei mbuo hnamv nyei jauv zoux se maiv zeiz. Cuotv liuz fu'jueiv duqv domh mienh nyei naaiv nyungc DNA daaih, aengx maaih yietc nyungc dongh wuov tengx mbuo nyei fu'jueiv aengx haih jaa camv jienv mingh se dongh ninh yiem nyei dorngx. Ninh yiem nyei dorngx se haaix nyungc? Ninh nyei biauv, domh mienh diex maac, ninh nyei ong-gux, ninh nyei youz, ninh nyei baeqv, ninh nyei gou, ninh nyei nauz, ziex nyungc nyei. Nyungc-nyungc fu'jueiv mangc se siang nzengc aqv, weic zuqc ninh kuv jangx cuotv seix daaih nor, buatc haaix nyungc yaac siang nzengc, ninh mv buatc jiex, ninh mv mengh jiex, ninh mv buatc, mv hiuv jiex. Ninh naaiv hoqc ziex nyungc siang nyei Mv maaih haaix nyungc dongh ninh hiuv duqv mi'aqv. Mv baac mbuo domh mienh aeqv, buatc nduqc dauh siang-gu'nguaaz hnangv. Mbuo hoqc hiuv taux yietc dauh fu'jueiv, mv baac fu'jueiv oix zuqc hoqc hiuv taux mbuo ziex dauh liemh mbuo nyei a'nziaauc doic. Nyungc-nyungc ninh oix zuqc hoqc hiuv. Mv hiuv duqv gorngv oix zuqc maaih mbu'ziex cin nyungc, mbu'ziex waanc nyungc dongh ninh oix zuqc hiuv. Ninh mv buatc jiex mba'hnoi, ninh mv buatc jiex nziaaux, ninh mv buatc jiex mienh gox mienh, maaih deix ninh mv buatc jiex fu'jueiv. Haiz nyei qiex yaac maaih ziex nyungc dongh ninh mv gaengh haiz jiex. Buatc nyei yaac maaih ziex nyungc mbuo mv buatc jiex. Mueiz yaac maaih ziex nyungc mueiz. Mv gunv gaam, sui, mbiaatc fai im, fai ndie-mienh fai nqaaih mienh fai haiz nqaapv m'nqorngv nyei ga'naaiv fai, mv deix yietc zungv ga'naaiv naaiv benx fu'jueiv hnamv gorngv, naaiv fu ndongc naaiv nyei camv. Ninh gengh hnamv hiuv, hnamv mengh baeqc aqv gorngv ndongc naaiv nyei camv. Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo gengh benx yietc dauh dongh jienv haic, oix zuqc yiem nqa'haav baav jienv mbuo nyei fu'jueiv, bun ninh za'gengh haih longc naaiv deix ga'naaiv zoux bun ninh hlo daaih. Se gorngv haaix dauh fu'jueiv zoux diex wuov dauh jienh goux jienh mangc, dauh fu'jueiv naaic ninh henv, ninh yaac za'gengh haih hlo, ninh yaac guai. Liuz camv nyungc ninh yaac haih gunv duqv njiec fai haih goux longx, weic zuqc duqv ninh nyei die goux ninh, dorh deix ninh. Mbuo zoux die nyei mienh mbuo mv zeiz oix zuqc longc haaix nyungc ga'naaiv domh qaqv goux ninh. Nzunc baav mbuo haih tengx fu'jueiv yienc guaax suangx. Nzunc baav mbuo haih peux nyorx bun ninh hopv. Maaih deix mv zeiz mbuo peux mv baac mbuo haih nanv jienv nyorx-ndongh bun ninh hopv, fai mbuo haih hlorpv ninh, dorh ninh njormh. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc bun maac wuov dauh zoux nzengc. Mbuo zoux diex nyei mienh, mbuo zuqc lorz qangx, haaix zanc kungx deix, fong deix, mbuo oix zuqc zoux. Se gorngv meih hnangv nor zoux naaiv gengh tengx duqv zuqc fu'jueiv camv haic. Mv zeiz gorngv kungx nduqc dauh maac goux, zoux diex wuov dauh yaac oix zuqc tengx jienv goux. Mv zeiz mbuo hnoi-hnoi zoux nyei gong mv baac lauh mv lauh mbuo tengx jienv zoux. Fu'jueiv naaic, ninh haih caeqv duqv fai bun duqv nqoi gorngv, mv dauh benx nyei die, mv dauh benx nyei maa, mv dauh benx nyei muoz-doic. Lengc jeiv nyei die caux maa naaic ninh hiuv nyei haaix dauh hnangv haaix nor. Lorqc gorngv fu'jueiv naaic, 6 hlaax nyieqc fai 2 hlaax nyieqc orqc, 2 hlaax nyieqc nyei dorngx fai juqv norm leiz-baaix nyei fu'jueiv naaic, da'faanh ninh caux ninh maac yiem naaic ninh sekv nyei, ninh dingc nyei, ninh haiz mv zuqc gamh nziex, fai yaac mv maaih haaix nyungc zoux bun ninh haiz oix zuqc jiez sin daaih za'gengh mangc gaax. Mv baac da'faanh ninh caux ninh die yiem nor ninh haiz oix jiuv oix nziaauc, ninh oix jiez sin, ninh oix gorngv waac, ninh oix tiux, ninh oix zoux ziex nyungc nyei. Mv gunv norm hoc ninh mv gaengh haih zoux haaix nyungc, mv gaengh haih dongz haaix nyungc camv. Weic zuqc mbuo hlorpv ninh nyei ziangh hoc, mbuo dorh ninh buoz njormh nyei ziangh hoc fai jiuv oix nziaauc nyei ziangh hoc, ninh gorngv fu'jueiv hiuv nyei gorngv haaix dauh hnangv haaix nor. Maa naaic hlorpv ninh 10 nzunc, mv baac fu'jueiv haiz jangx nduoh taux 10 nzunc hnangv. Se gorngv die hlorpv nor ninh haih ganh nyungc. Hnangv naaic nor gorngv buangh sic nyei ziangh hoc maaih haaix nyungc yaac baac, maa naaic ninh nyungc-nyungc oix tengx fu'jueiv nzengc, ninh mv bun fu'jueiv ganh zoux. Mv baac caux die nor, die mv zeiz tengx nzengc, nyungc baav die sueih binc ninh ganh zoux, mangc jienv deix hnangv orqc. Hnangv jiex daaih ba'hnoi mbuo yaac gorngv jiex nyei gorngv, se gorngv fu'jueiv mv kangv nyanc hnaangx, maa naaic buatc mv kangv nyanc nor, mbuo sueih binc naaic mv aapv ninh nyanc aqv. Fai maaih deix gorngv die mau nor, fu'jueiv gorngv mv nyanc nor, mv nyanc se ninh mv nyanc aqv. Mv baac zoux maa wuov dauh nor, oix zuqc aapv ninh nyanc hnaangx, zuqc nduov ninh nyanc hnaangx. Se gorngv ninh mv nyanc, ninh mv ndamv, mbuo ganh oix zuqc mingh ndamv uix. Naaiv se zoux maa wuov dauh. Fai nor gorngv taux se gorngv mbuo mingh nziaauc nyei ziangh hoc, se mbuo dorh jienv gu'nguaaz mingh orqc, gu'nguaaz hlo deix, buangh zuqc juv lo haaix, njungx jienv daaih fai hapc jienv daaih nor, zoux maa nyei mienh haih tiux mingh tengx fu'jueiv fai hlorpv fu'jueiv biaux. Mv baac benx die wuov dauh nor, ninh hnangv deix nor, ninh souv jienv mangc. Liuz ninh yaac da'faanh buatc juv mv za'gengh ciouv nor, mv benx haaix nyungc, bun fu'jueiv ganh daav za'eix mangc gaax zuqc hnangv haaix nor zoux. Naaiv se die caux maa mv fih hnangv. Mv baac i laanh mienh zungv longc jienv haic. Mbuo mv dungx bienv dorh gu'nguaaz nyei jauv bun die, yaac mv dungx bienv bun maa. Maa oix zuqc goux gauh camv, Mv baac die yaac zuqc tengx jienv maaih buonc, lauh lauh tengx jienv deix weic fu'jueiv hlo daaih ninh mv caa zuqc maa yaac mv caa zuqc die, bun ninh i bung zungv aav lamh fih mbuoqc nyei. Fai ninh haaix zanc qiemx zuqc heuc ninh die, ninh die yiem fatv, ninh nyei maa nor daaih mv bun mingh go yietc dangh aqv. Mv baac mbuo za'gengh oix zuqc hiuv duqv gorngv fu'jueiv za'gengh dangx mbuo mv duqv, mbuo gengh oix zuqc hietv hnyouv nyei. Mv gunv mbuo ganh haiz haaix jangx mv jienv nor, mv baac za'gengh zien jienv haic. Domh mienh horh norh nyei, sekv-sekv nyei yiem naaiv bun fu'jueiv a'hneiv. Se gorngv domh mienh aengx maaih qangx gorngv waac longx nyei, laanh caux laanh dongh hnyouv nyei, horh norh nyei, fu'jueiv haih hnyouv dingc hnyouv wuonv nyei. Buatc domh mienh laanh hnamv laanh zoux bun ninh mbuo maaih njien-youh maaih baengh orn. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo maaih waac nzaeng, fai mbuo nzaeng jaax, fu'jueiv za'gengh kouv weic zuqc fu'jueiv yaac mv oix bun mbuo nzaeng jaax. Da'faanh mbuo nzaeng jaax ninh mv haih tengx haaix dauh. Ninh mv haih tengx maa, ninh yaac mv haih tengx die. Liuz naaiv se gorngv aengx gorngv taux mbuo i dauh nzaeng gauh siangx oix bun nqoi doic, fu'jueiv za'gengh nzauh dingc. Mbuo jangx duqv jiex daaih mbuo gorngv wuov nyei fai? Se gorngv die maac nzaeng jaax hoic fu'jueiv nyei, mv baac se gorngv die maac bun nqoi doic, naaiv dorngx mbuo i hmuangv dorh njoux da'gaatv gu'nguaaz zoux i nqanx, fai paaix zoux i maengc mingh, naaiv gengh hoic fu'jueiv kouv haic. Mbuo mv dungx douh mbuo ganh nyei ga'qiex, ei mbuo ganh nyei eix jiex ndaangc mingh siangx la'kuqv fu'jueiv liuz aeqv, ziangh haaix mbuo ganh zorqv fu'jueiv daix mingh mbuo zungv mv hiuv. Mbuo kungx hnamv daaih gorngv, yie oix zoux taux hingh, zoux taux duqv, zoux taux bun ninh mau, zoux taux bun ninh suei. Mbuo jangx jienv naaiv gu'nguaaz nyei die, naaiv gu'nguaaz nyei maa, i dauh zungv jienv haic yiem fu'jueiv nyei maengc. Fu'jueiv mv haih bungx ndortv yietc dauh, fu'jueiv yaac mv oix bun yietc dauh mingh go. Longc ciouv naaic bun mbuo juangc jienv yiem, zoux bun biauv za'gengh siouv yaac maaih Ziouv oc. Liuz se gorngv mbuo i hmuangv ndongc naaiv nyei jienv, mbuo gengh oix zuqc tengx jienv dorh mbuo nyei gu'nguaaz. Se gorngv die fai zoux diex wuov dauh zanc-zanc tengx mangc jienv deix fu'jueiv, goux deix fu'jueiv nor, loz gorngv zoux bun fu'jueiv mv gamh nziex mienh, zoux bun fu'jueiv yaac caux doic mingh taux haaix ninh haih caux mienh. Mv buatc jiex nyei mienh ninh yaac mv gamh nziex, ninh haih caux mienh nziaauc, haih caux mienh gorngv waac. Liuz hlo daaih, ninh yaac mv haih zoux hoic ninh auv-jueiv. Da'faanh ninh benx dorn, ninh yaac a'hneiv goux longx ninh nyei hmuangv doic. Se gorngv ninh benx sieqv, ninh yaac a'hneiv nyei goux longx ninh nyei hmuangv doic. Naaiv nyungc fu'jueiv naaic ninh nyei nqorngv-famv henv, hnyouv zoih henv. Ninh hnamv nyei jauv naaic gauh haih hnamv yaac gauh haih hiuv ga'nyiec nyei mienh. Liuz nyungc fu'jueiv naaic mv gunv buangh haaix nyungc sic yaac baac, ninh gauh haih zoux, ninh gauh haih paaiv sic fai haih liuc leiz ninh nyei sic sung mingh, mv la'nyauv zuqc mienh, fai mv haeqv zuqc ninh ganh. Se gorngv mbuo domh mienh bun nzaanx nzengc, gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei dorngx, meih mv coiv yie, mv coiv meih, fu'jueiv nyei hnyouv naaic, ndo nyei dorngx ninh haih munv nyei. Mv gunv ninh gorngv mv gorngv, fai ninh laengz mv laengz hnangv, mv baac ninh hnangv nor, zuqc mbuo zoux bun ninh mun duqv ndongc naaic, mv baac mbuo mv hiuv. Mbuo kungx ga'laaic zoux gorngv, da'faanh yie nzaeng duqv hingh, yie noic duqv hingh ninh diex, yie ziouc benx dongh waac buoz-ndoqv nyei maeng wuov dauh aqv. Fai yie noic duqv hingh ninh maa, yie ziouc henv haic. Mbuo mv dungx dorh ga'qiex zoux hlo. Zoux nyungc-nyungc mbuo zuqc mangc mbuo nyei fu'jueiv oc, mangc gaax fu'jueiv hnangv haaix nor hnamv. Se gorngv sic hnangv nor, fu'jueiv hnangv haaix nor zoux. Se gorngv haaix dauh fu'jueiv, dongh waac yiem 3 hnyangx njiec ga'ndiev maengx nyei fu'jueiv, dongh nyungc fu'jueiv naaic ninh mv haih zoux doqc mienh. Ninh yaac mv haih zoux doqc waac m'sieqv dorn, weic zuqc ninh diex dongh waac zanc-zanc hlorpv ninh, maanh ninh, muoqv ninh, tengx ninh yienc suangx, tengx ninh nzaaux sin, peux nyorx bun ninh. Dongh nyungc fu'jueiv naaiv ninh yaac mv haih mingh nziaauc nziouv weic zuqc ninh zanc-zanc duqv diex caux ninh nitv fatv nyei zoux bun ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv naaic ninh ganh haih zanv duqv ninh ganh wuov nyungc wuov. Liuz ninh yaac hnamv hmuangv doic, hnamv domh mienh diex maac. Nyungc fu'jueiv naaic da'faanh ninh duqv ninh diex hnangv nor goux ninh, ninh ziouc za'gengh haih benx yietc dauh fu'jueiv dongh waac mienh yietv mangc haaix dauh yaac a'hneiv ninh. Maaih nzunc baav mbuo yaac zuqc gorngv taux ong-gux nyei jauv, ninh nyei gorx ninh dorc fai baeqv juoh fai, fai ninh nyei youz mbuo, ninh nziex mbuo. Mbuo gorngv taux loz-hnoi nyei jauv, gorngv taux fu'jueiv nyei jauv, fai ninh die gorngv taux ninh faix nyei jauv, ninh buangh haaix nyungc, ninh zoux haaix nyungc, zoux bun fu'jueiv a'hneiv nyei muangx. Liuz zoux bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv domh mienh yaac benx jiex fu'jueiv, ninh die hnangv nor. Liuz ih zanc ninh die benx ninh nyei die, ninh ziouc a'hneiv haic. Ninh ziouc dingc hnyouv gorngv, nqa'haav hingv yie yaac haih zoux kuv die nyei. Weic zuqc nyei die haih hnangv nor zoux, nqa'haav hingv yie yaac haih zoux. Naaiv se mbuo buatc fai-fiuv sic mv baac gengh zien ninh benx yietc nyungc dongh waac ceix fu'jueiv nyei maengc. Zoux diex nyei mienh, fu'jueiv qiemx zuqc meih. Zoux maac nyei mienh, fu'jueiv yaac qiemx zuqc meih. Meih mv duqv gorngv fu'jueiv mv maaih mbuo, fu'jueiv daic liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo longc jienv, mbuo ziouc longc qaqv nyei nzaeng, longc qaqv nyei caengx taux mbuo duqv hingh daaih. Da'hnangv zinh ndaangc yie mbuox mbuo nor, i hmuangv mienh lomh nzoih bieqc norm nzangv mingh. Mbuo mv haih gorngv zorqv nzangv zueih tong kuotv liuz oix hoic mbuo nyei cai, hoic dangh mbuo nyei m'jangc dorn. Se gorngv nzangv zuqc zueih tong kuotv daaih, wuom bieqc nzangv daaih, meih yaac zueiz jienv nzangv, mbuo i laanh buangh haaix nyungc lomh nzoih buangh. Mv maaih gorngv maaih dauh sueih maaih dauh hingh. Mbuo nzaeng taux duqv hingh daaih yaac mv duqv haaix norm ningv, yaac mv duqv haaix nyungc, yietc ndui jiem, fai maaih mienh a'hneiv haic mbuo. Mbuo nzaeng duqv hingh daaih, meih ganh a'hneiv dangh hnangv, fu'jueiv yaac maiv a'hneiv. Mbuo juangc jienv yiem, jangx jienv yietc nyungc mbuo zuqc zanc-zanc zoux nyei se guangc mienh nyei dorngc. Mienh dorngc mbuo nyei jauv mbuo zuqc mangc benx fai-fiuv nyei sic. Mienh zoux longx nyei jauv mbuo zuqc mangc benx domh sic. Meih haiz mv maaih ninh yaac duqv nyei, mv baac fu'jueiv mv duqv. Mbuo mv dungx ceng mbuo ganh liuz zatv wuov dauh bun fu'jueiv muangx. Mbuo oix zuqc gorngv nyei waac naaic gorngv daaih zien, yaac oix zuqc taaih mbuo ganh nyei mienh, zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv maaih lamh hnamv, maaih wuonv nyei dorngx. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc, bun mbuo hnangv haaix nor haih horh norh nyei yiem weic mv hoic zuqc fu'jueiv, yaac mv hoic zuqc mbuo ganh nyei hmuangv doic. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maaih maanc buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.